Di dunia ini, tidak semua cerita berasal dari dimensi yang kita kenal. Ada kisah yang tersembunyi di balik logika. Dan ada suara yang hanya muncul saat malam mulai sunyi. Selamat datang di Cerita Dimensi. Sebelum kisah ini kita buka, pastikan kamu subscribe channel ini, like video ini, dan tekan lonceng notifikasi. Agar tidak tertinggal cerita-cerita lain dari dimensi yang berbeda. Sekarang, tarik napas. Dan mari kita mulai ceritanya. Siapa sangka, di Surabaya terdapat beberapa desa yang menghilang di telan zaman. Desa-desa itu tidak lagi tercatat secara administratif, namun namanya masih digunakan sebagai penanda jalan, kawasan, maupun kampung. Jauh sebelum dikenal sebagai kota besar, Surabaya bermula dari kawasan pedesaan agraris yang tumbuh di tepi sungai dan pesisir sejak abad ke-13. Prasasti Trowulan I atau Prasasti Canggu tahun 1358 M mencatat keberadaan desa Curabhaya atau yang sekarang dikenal sebagai Peneleh, merupakan salah satu titik penyeberangan sungai penting pada masa Majapahit. Dari permukiman-permukiman inilah embrio kota Surabaya terbentuk. Seiring waktu dan peralihan zaman, sejumlah desa lama perlahan menghilang akibat perubahan tata ruang dan perkembangan kota. Di kawasan Darmo misalnya, terdapat nama Jalan Ketampon yang dahulu merupakan desa Ketampon. Kini, kawasan tersebut berkembang menjadi permukiman modern, sementara nama desanya bertahan sebagai penanda wilayah. Pengamat sejarah Kuncarsono Prasetyo menuturkan, hal serupa juga terjadi di kawasan belakang Balai Kota Surabaya. Jalan Jimerto diyakini merujuk pada nama desa lama sebelum wilayah itu berkembang menjadi kawasan perumahan Ketabang dan pusat pemerintahan kota Surabaya. Menyusul, nama Grudo yang kini dikenal di kawasan Tegalsari juga berasal dari desa lama yang dulu pernah ada di wilayah tersebut. Jadi banyak nama perumahan maupun nama jalan di Surabaya yang asalnya dari desa yang pernah ada di sana. Jadi namanya diabadikan untuk kawasan baru, urai Kunchar. Rabu, nama desa Darmo sebagai salah satu wilayah yang cukup besar di Surabaya tak lagi ditemukan sebagai satu wilayah utuh. Yang tersisa hanyalah penamaan Darmo Kali, merujuk pada letaknya yang dahulu berada di tepi aliran sungai. Desa Gubeng turut mengalami nasib serupa. Kini, nama Gubeng hanya dijumpai dalam pembagian kawasan seperti Gubeng Masjid dan Gubeng Kertajaya. Tidak lagi berdiri sebagai desa secara administratif. Selain nama desa, Surabaya juga menyimpan banyak penamaan wilayah yang berasal dari kondisi geografis dan tumbuhan endemik. Nama-nama seperti Kupang, Lampis, Tanjung, Kedungdoro, Siwalankerto, Wiyung, Gadel, hingga Lontar merujuk pada vegetasi atau karakter alam yang dahulu mendominasi kawasan tersebut. Meski kini tumbuhan-tumbuhan itu sudah jarang ditemui, namanya tetap digunakan sebagai penanda tempat. Nama-nama itu muncul sebagai penanda ruang. Secara geografis dan endemik, Surabaya dulu merupakan wilayah yang kaya tumbuhan. Namun karena perkembangan kota yang pesat, Surabaya tidak lagi menjadi ruang tumbuhan seperti dahulu. Banyak orang yang tidak lagi mengenali asal-usul nama tersebut di masa kini, ujar Kunchar. Masuknya pemerintahan kolonial turut mempercepat perubahan wajah Surabaya. Kawasan pedesaan disulap menjadi permukiman kota melalui penataan wilayah dan pembangunan infrastruktur. Desa-desa lama terserap ke dalam struktur kota baru, sehingga tinggal nama yang tersimpan sebagai jejak sejarah. Hilangnya desa-desa lama ini menunjukkan bahwa pertumbuhan Surabaya tidak hanya mengubah lanskap fisik, tetapi juga menggeser ingatan masa lampau warganya. Nama-nama jalan dan kawasan yang masih digunakan hingga kini menjadi saksi bisu perjalanan Surabaya dari desa-desa di tepi sungai hingga menjelma sebagai kota metropolitan. Dengan demikian, nama-nama desa dan wilayah yang tertinggal bukan hanya sekadar label geografis, melainkan juga bagian dari identitas sejarah Surabaya yang patut dijaga. Melalui pemahaman akan asal-usul nama-nama tersebut, kita dapat menghargai perjalanan panjang kota ini dan menjaga jejak masa lalu agar tidak hilang sepenuhnya di telan arus perkembangan zaman.